Ani mung ba Jotna Rani Debbarma. Nono kami hwnkhe? Lathakono. Tamo wngwi tini nini omo hai bwsa kichi yagrok baijak tamo wng obo? Ang bo saimanya eko, ang bo baisano kisa soklai bui tongma nukha ang baklai thaka ta. Gabon yagulo khe nono sabo? Sabo bukang bo borok bo sini nukliya. Bono bui tongkha tang thangwi baklai bono mano khe tei tamo ko gan chain bo tongkha, chain bo kwrwi kha. Oro bo rikha. Khe tabuk nwng je bujakmani, nwng bujakmani bobo hai nwng tabuk tam khlainai nwng? Nini mala rok khoklang ma khe tam. Ani mala rok khoklang kha bai khe, abono ang bono wngwi nai kha tabuk. Emni puila gotna tamo wngmani saijaman? Gotna rok ang masa saimanya. Bai ya, bai ma hai oro buku ma kha ya si, oro kha tang bai bo sai ma ya. আমরা জানি না। তো পঞ্চায়েতে কিছু হয়েছে? তার লগে কথা তো আমরা জানি না। No, wngkha buo, rangchak ni chain rok, borok swngmai khibai khe bo, hwnkhe chwng abono naina phaimani, borok chwngno ego twiyo swklwgwi ego da bai tano ta pal pal khaiye. Sabo abo? IPFT rok. Bumung saijaman? Bumung le saimanya. Rikesh Debbarma. Bini kami hwnkhe? Bini kami. Chairman chongjak hwnkhe Rikesh tamo. Hwnkhe ano bo ang khai oro agriculture ni wngkha chini agriculture ni haite chini wngkha 1 hectare kam khaijak tongo areca nut plantation kainani bagwi. Hwnkhe ah jaga samung khairi toni, bolong hogri toni. Tei ah jaga thangwi o ma chopa sore bwrwi mang maktham twlang thango Mukesh aphuru. Hwnkhe ah bwrwi rok bumung ano rok tongo. Thani, bo hospital thani phai tong. Bipod Rani, Nilom, Nimisha, Ismita, Pati, Ano rikhangkhe ang bo, ang bo. UP, Mithon ni bihik, tei Jotno Rani. Borok pal khe thangwi, borok bwrwi rok prai asto jona thangwi, bong logi o Mukesh bai Rikesh thangwi. Ano aro ponchayat tila o kuno camera kwrwi, no buino to Mukesh live rohor bai kha. Abo aboni pore si abo live rohormani jaga hwnkhe chini bazar se to se ponchayat tila ni kuno live kwrwi. Norok bo nugbai khena aphuru ani mobile se sek naha sika wngo. Rumi sek nahar sika. Sek nahar sika hwnkhe ang mobile sekna thang thani hwnkhe borok ano pal pal khe bukha. Hwnkhe Mukesh bo tongo buthani, bobo bui phan mankha na, tobe bukha bobo. Wngkha tangwi hwnkhe ang saimaliya sabo phai buphaikha. Hwnkhe ang logi te kunui bujakha, kunui hwnkhe wngkha chini block chairman ni member tongo, bini mung wngkha tamoni Amrit Debbarma, hwnkhe tei Abhijit Debbarma tongo, chini youth ni masa bujakha. Tei ani saya rok ikoro nugwi tongkhana, saya rok kichik phunukjak tei wngkha, morok sichik rohor baikha saya rok, ani totora ni chain rok kwmai thangkha ang. Ang bebak no dukho nangkha, ang buino, ang baire ni borok no ma sarkha, muti khe bujagwi to bahai samung khailai mannai, tini se bo borok muti khe ang saichung kwnwi aro chini member jugo. To kebo ri maya. O lama twi himna nangnai para ni lama, bo tei khoroksa no bui bwthar rohai ani kono proman kwrwi, tini no bono FIR khaina wngjak. Tini 24 ghonta ni bisingo. Hwnkhe chini da Bochon, chini bo da Amrit no totora o sepmani totora rok khulijagwi bobo tabuk oro kwrwi biyang thangkha. Swkang to pasta wngjak. Tani ni swkang khe ang kharka do, kharka hwnkhe bokhorok khe tei masa bui. Hwnkhe bokhorok waisa no bwlap. Hwnkhe ang thwi tubujak tei khe ma kharka, tei bisi bisi ang kharya kwrwi bagan kusugo thangwi ang aswk ma tongwi kha. Hwnkhe ni loge tei Vice Chairman Tipra Motha. নাম কি আছিল? নামটা কিতা জানি, তার নামি তো কইতে পারে নামি। এরা ঘটনাটা কি আগে হয়েছিল? ও, আগে আসলো। চেয়ারম্যানের সাথে ঝগড়াটা কি আইপিএফটি? আইপিএফটির লগে ঝগড়া আসলো। আজকে কি হয়েছে? আজকে কিতা লইয়া আমি হেরা ঝগড়া করছিল আমি কইতে পারি না। তাহলে আমরা ওই তুলসীপুর থেকে মানে মানা, মানে আমরা হেরারে কি কইরা মানে ঝগড়া করছে, হেরারে দেখে আমি আসলাম। আপনার পঞ্চায়েতের নাম কি? হ্যাঁ? পঞ্চায়েতের নাম কি? পঞ্চায়েত আমরা, আমার যে জায়গাত ঘটনা হয়েছে? ও, লাঠাকলক। হেরা কিতা জানি? পূর্ব সিঙ্গিছড়া। হ্যাঁ, পূর্ব সিঙ্গিছড়া। আপনার নামটা কিতা? আমার নাম পিরোজিৎ। কয়জনের উপরে হামলা করছে? এরা কইতারা না, অনেক আসলো। কতজন হইব? কইতে পারে না। আজকে আপনারা Sukrobar tongo sir. Dabi sori sao, iko, phainai sukrobar ta. Megan aro silim tongo dra.